Щибго жо кӀочон толеб бугони, память унеб бугонани, жвачка чӀамиги жибго тезе ккела, цинги гьелъги инабула память. Память бачӀинабизе бищун лъикӀаб Къуръан цӀалеб буго, Къуръанги къаси-къаси цӀалеб буго. ГӀадан чи гьечӀеб бакӀалда кӀиабилеб, гъол гӀадал нахалъул капиллярал закупоривать гьабула. Гьагъаб майонезалъ цохӀо квараб 100 граммалъ цинги нахъ буссин гьечӀеб хӀалалда, цинги чамго азарго капиллярал гӀадал нахалъул цинги гьел закупоркаби лъугьинабулаха. Гъолъ дагьдаккун зрениеги уна, памятьги уна. Геранил абураб хер буго, геранил абураб хералъул 72 батӀияб сорт буго, гьелъул цо буго красная герань. Герань кровяной красный абул гӀурусалъелда. Гьеб хералъул чай хӀалтӀизабизе кколаха тӀаде гӀечол къанцӀаги тӀун. Гьеб гӀечол къанцӀагун цадахъ гьеб хералъул чай хӀалтӀизабунани, гьелъ нилъер гӀадал нахул капилляралги, цинги гъол шлакалги ракьулаха нахъе. Иншааллагь, гьедин памятьги бачӀина.